Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Message ya siku ya leo ichokera mu buku ya 2 Kings 2 verse 1 to 3 verse zaida pa 7 fika pa 15. Tizafuna kuyondolola kuzina mazintu zamene bena bankala bapitana nazo kwa nthawi yayitali pamene nafika kuseli lero ma 6 nezomvera bena bayimba panja apo amayi balipize Eliya waenda na ngoro ya moto kutizi zoneka kuti sibamuziba bwino Kings kapena David analemba utenga uyu oneka ukalipo bafika saziba na mwamene anaendera Elijah. So tizafuna tipasuleko pamene tikuyenda pang'ono tichizakhala utamanga kufunikira wina ndi wina amvezese kodi zilali bwanja apa tanthauzo ya izi mchani paja kuti malemba yonse. So pali Chisinsi cha bizama chamene bantu bafunika baziba na kumvezesa kuti chezo chitika apa nchani, chezo chitika apa ni cha bwani kuyenda kwake uko kutathauza chani. So zamba masula pang'ono kozi kuli mapopu ya New Testament yazatitandizira kuti tipezese ulendo umene unakuyendeka na Elijah. Tingabereke kebira pa verse 1. And it came to pass, when the Lord would take up Elijah into heaven by a whirlwind, that Elijah went with Elisha from Gilgal. And Elijah said unto Elisha, tarry here, I pray thee, for the Lord has sent me to Bethel. And Elisha said unto him, as the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they went down to Bethel. Okay. So ati izafika nthawi amene Elijah azatengedwa na kavulufulu. So ijanyimbo amene bamayimba sibanaverengepo. Izafika nthawi amene Elijah azatengedwa. Then ito nthawi pamene ifika Elijah na Elisha bakonkana. So aona ka uyu mnyamata upamene alikonka uyu safunika nkhalapano bati mnyamata akanandiyani ine ndikukonka tiyendera pamozi. So banayenda abantu bali pamozi. Verse 3. And the sons of the prophets that were at Bethel came forth to Elisha, and said unto him, Yes. knowest thou that the Lord will take away thy master from thy hand today? So banapera abantu banalikuziba abantu uyu oneka ni paulendo badebe chamenenze nacho uyu muntu ndifuna kumukona kwa diuzi okuti amene ukonga uyu ali paulendo ati nisi tikoko. And he said, yeah, I know it. Hold ye your peace. And Elijah said unto him, Elisha, tarry here, I pray thee, for the Lord has sent me to Jericho. Yes. And he said, as the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they came to Jericho. Mnyama atakala kusala bakamuuza kuti sala pano akutaa kwamene uyenda ku Jericho tiyenda bonzi paja namuuza sala pano pamene banaenda bonzi pakupita. So uyu muntu naye uyu muntu Elisha kuti chamenenze kufunga tikapowereka kuyambira pa verse 7 tizapeza
wayuwulira kugoga wayuwulira kugoga muntu uyu omawuzi okutayera pali bishiri pati amene ovunapo pali chali chamene okusakira pali yinkali. Verse 5. Yes. And the sons of the prophets that were at Jericho came to Elisha, and he said unto him, Knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today? And he answered, Yea, I know it. Hold ye your peace. Verse 6. And Elijah said unto him, Tarry here, I pray thee here, for the Lord has sent me to Jordan. And he said, As the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. And they two went on. Yes. Bonse babiri banapitiriza wewe. Kukana pali chamene asakia. Iwe ngati unasankiwa kuti iwe mwamene analuchitira Yesu. Yesu mwamene analupita izo zinthu. Akaona iwe nikonke. Then ukoka kulibe kubwera repesi. So uyebe wanamuitana batia pesa zoona utanaita ni okutafika kukongo mpaka palasti. Uyu ni disciple. Mwanga mwamene Yesu analutengere. Tisambera kulopino tikakugira ku New Testament. Tienda Old Testament. And 50 men of the sons of the prophets went and stood to view afar off, and they too stood by Jordan. And Elijah took his mantle and wrapped it together, and smote the waters, and they were divided, hither and thither, to that they too went over on dry ground. And it came to pass, when they were gone over, that Elijah said unto Elisha, Ask what I shall do for thee, before I be taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. And he said, Thou hast asked a hard thing. Nevertheless, if thou see me when I am taken from thee, it shall be so unto thee, but if not, it shall not be so. And it came to pass, as they still went on and talked, that behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and he parted them both asunder. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. Okay. So, tikamba konga kana duniani. Pafesta kama uti Elijah yafika tawo ya kuti atengedwe na kavuvulu kawiwi. Then Elisha ayamba kukonga. Bakamuza Elisha kala pano nienda kupepe watia ili zako silisa na pano mpaka na chapeti tinkali monsi. Bapita bonse bafika. Hapa Mungu alituma kuti niende kuchoja hata hapa kulipezo sana. Iwe kala pano atia itiende bonse. Balurendo bonse. Wale ufuna kumsia kairuzi bakutupalikana ngena kali kamera afuna balikani. Then waendela pamoja. Watafika anatenga jacket yake na ipanga ndoto patula mazi. Nichali shikiti katanga itifuna titaukirepo. Tikatauka hapa tienda siti ya nje. Wafika siti ya mbele. Yafika mani tau ya mbele. Yebenzo mweza kuti sana kaida naruzi wa kuti nifurika nitauke. Nikatauka nifuri mwolendo wayambika. Ulendo furika upezeki wa kuti ya mbele. Deni yebe batatauka tau ya Bwana ya kuti ayapepo. Kaile banazo ulendo wanga wapi. Manje uyanafu kikosala pati safu unakuta asali. Kansi ya mbele afuna ni proto. Chukua chaka nafu zoda. Nichani cha mbele hofu unakusile. Dena akuro mwenye katia kuchirisha chukua.
chamene eve zako waweza kumpasa. So target needs da ngati yozakana naine panthawe pene zapezekaniye izakusiyira. So zakalewa kuti sunyipwa ufunika ukhalepo kuti uone chamene zakusiyira. Ulendo wapika huyo atauka manzi apika kusitya kavuguvugu wapwele na kuwapa tuvu aona naona utapa mali ndio ulendo kazi ndiyeshelezo wepekezi na kuona then tufunika ukala woza wanafunika kuyaganisisa chifukwapo pandu palika vuruvuru ukamisa suzaona ufunika kuona uona chana kuona ugende bati chamene nifuna niyo jacket ya menepwile nikuya kuida jacket ijapa iyo jacket ni chisinsi china cha bisika chamene chifunika kuti wena wa masulidu manzi yapatuliwa yaja yafunika kuti wena tima masulide wasiwe manzi yaja kafurufuruja nikela kabisika kamene kafunika kumasulira kuti bantu bapesesi desire wa masulida. Jacket ija yamene indakwa pamene yaenda tipeza kuti Yesu pamene anali kuyenda analenda mawu yakuti nikusiyirani mzimu wamene inu muzakhala naye nthawi zonse. Oloyenda kwakanthawi kochepa siyakuti ayenderatu abwera but imwe mwamene mumuziva ke muzamuziva kuti abwera. Waya anaenda kupatula manzi bali babili kweze kumudikira kumulalikira utenga kuti umpresence wa Yesu pamene eva zapita kupita kumwamba kuti nayenso pamene akusiyira utenga uja akakwanise kulalikira utenga sunga kwanise kulalikira utenga ngati suna kalenda sana kupatulire nikupa umuyo kunama kuti utenga mucho sakuti eva kakusiyira utenga ndiye pamene ukwanisa kulalikira utenga. So anasiyo utenga chifukwa chake palipoza na lukongo salama anatiyani waini sana nifunika ni umveseze utenga nikasiriza kuumpera utenga ndipo pamene nzabwirera kati. So kama utasiriza kuumva utenga wakutira nawo akupasa mzimu woyera ndiye pamene uyenda ukawulalikira utenga. So sunga ende chosa kupezeka nawo utenga ni chifukwa chani kavuruvuru wabwera kuti wewe vivene wamene basibasiwa kulalikira utenga wamene sibana pasiwe kulalikira utenga wanakochumbira chepa rodi wewe bafuna kuti utenga muzao wakonga mpaka masulidwa utenga ndiye pamene akwera kuzamasulira utenga. Wauona kavuruvuru bulipo patawe ya siku ya leo balimba kapena makala 30 years walimuja mchichi Elia anaenda na ngoro ya moto nikavuruvuru wamene unapitapo wanako teka chusi waenda nayo iwe osatapasali yamene wenda nayo yaganisisa chamene yebeze kuwona pamene yako chamene yeze kutenga hapo chiyembekezo chamene yeze kufuna kuti apeze pamene uyaenda ni chakwanji. So ngati suziva ndiye wamangoenda mwenda panyina sanga awata akaenda chaini last week ndaverenga book yazivenia kuti simafuna na kwa controller no control basi kama yeye ndio yao ya banatenga kafurufu cha kuolewa ndio wabetenda nao simanaganisisa bali bilingu pacha chusi wewe wao ya baba ndio uneno wao maonese sasa aise naonese ndio utenga wa beneu kazi umura ina utenga ukafurufu mkuti anatengendwa na moto kazi kikani mitima basi yambali mwapelera muonesese pagona utenga waki ipati pagona ulaliki nipati zamene zapaka kavuruvuru wa mbura uyu niwakuti tiona kutio mu Matthew 8 bapasidwa kukalalikira mwaulere pati iwo safuna kulalikira mwaulere wano wangu yatokera kuti papo ikuyembekeza Matthew 8 wapasi wa kutuka lalikire free sipaswa yako wana
but nthawi ya lero vakambati doctrine yathu ndiye mwamene vanatiuzira isekuti tiziphunzisira vapangana na sikulu yoyendako kuti vasisomesana mwationesesa atiyonesesa kafufu waona bwino ndiwo wabwira muzangu anayembekezera nipaseni mzimu awakuyembekeza ngati ine pamene niyenda uzapezeka ulipo zonse amene wapemba zisapezeka uzazipeza because uko akugawira utenga apatula mabuku so wafesesa wewe pachimaliziro pake ndiye pamene upeza zonse zamene kuna zimuzika so mwayichiwena pamene vafuna makopi chamene vamaivana chakuti mphaso yawo kapena poto yawo vatiyeratu pamene vakonkhala muloyita yamene eve anasiya mphaso yawo poto yawo ni moyo wosata. Tikayangana John 17 verse 3 tipeza kuti uyu muntu uyu Yesu akuti moyo wosata ni uyu muzimeni uyu ni Yesu wametifunika kuziva first. Why tifunika kuziva Yesu? Manje nanga ngati utamanga na utenga wamene susi wa utengera chepa chusi manje udakie wamene kodi wa kuziva poyamba John Erika namba amuziva heni manje tiembo wendo kunya chito yake bati wasimu muziva ungo tabaki laza dama bila kuzikie yeti kuna chakuti yeti kuna uwati kodi ufuna uwati kwa ndani wa muziva choyamba tifunika kuziviza muka muziva zote zisati hapo ndiyo mamene kiyo so kuri instruction ya mene Yesu wapapili so msaone kuti patawi mnyama anakoserera chapata oronuzo tini sare pano ikoka because pachimalizironizo chamene nifuna hapa ni chani icho wakati iye parasti atenga zamene anarufu tizalangana muri acts kuti tibalansize tione zamene zinachitika kuli kuli Elisha na Elijah. Acts 1 verse 1 chapa pa 1 saida pamoja pasi. Acts chapter 1 verse 1. Yes. The former 3 times have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach. Okay. So, hizo zintu zamene Yesu anamba na 13 years kuleka utenga. Sasa zamene anamba kuchita kupumzisa hapo alisaka peki until the day in which he was taken up. After that, he through the Holy Spirit had given commandments unto the apostles whom he had chosen. Yes. To whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which said ye have heard of me. For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Spirit not many days hence. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom of Israel? And he said unto them, it is not for you to know the times or the seasons which the Father has put in his own power, but ye shall receive power after that the Holy Spirit is come upon you.
And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the outermost part of the earth. Okay. So Yesu anayamba kupumzisa. So zamene iye anakupumzisa panthawi amene anayamba mpaka pachimaliziro. Uyu Yesu ezofuna kuti bazive kuyamba kumasulira zonse kunopita kuti bazive zamene zachitika kusogolo, because ilali nthawi yamene Yesu anazivisisa kuti anytime zinthu zisayenda. So mukaenda pa Acts 2 verse 1 muzaona kuti pali nthawi amene banayembekezera, bali pakuyembekeza anabawuza kuti bakhale pamalo ya Mose. Wayi mukhala pamalo ya Mose muyembekeze mzimu woyera usifike paino. Uyu mzimu woyera ubwera pachi eve akaenda ndiye pamene mzimu woyera uzafika paino. So pati pamene Elisha anali kuona kuti pamene chake zaenda yeze shado kuti pamene eva azaenda ndiye pamene mzimu woyera uzachita kwani uzabwera kuzasika pabaja bantu. So kweze kupisa amabuka chisinzi chakuti wafunika masulira kuti izi tanthauzo yake nyingi. So manje kaidi mama pisama zina musima masiona but kulakula kwa izi nduwakuti chili chonse chinachitika pacha chili na shado yake mu New Testament. Mukaona bantu bafunika kulandira mzimu woyera bamulandira bwaji iye akaenda mzimu woyera ndiye pamene uzasika pabili na kuyamba kupita ntchito pabili. Nchifukwa chake Elisha pali banamuyaga uzalandira chamene walipemba pokapo likaenda ukalona niyenda sungalandire eva akalipwa mzimu woyera sungafike eva akalipwa because afunika first aenda. So Yesu Kristo pamene aenda ndiye pamene mzimu woyera ndiulandira. Ndika ulandira ndiye pamene ndiye pakugwirisi wa ntchito na mzimu wake. Amen. Yes. Wafika pa 11. And when he had spoken these things, yes, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him, yes, out of their sight. And while they looked steadfastly towards heaven as he went up, behold, two men stood by them in white apparel, which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven. Yes. So mwaona kuti pamene baenda mwamene Eliya anagenda bayangano aenda apipi ngezi zinashitika futi kuli Yesu Kristo zimozi zinashitika futi. That's why baba kuti zinashitika kale zipuzi saisi because zikuno chitika futi kuti uzidokwaji upunzi. So upunzi sabaji ufunika waona zamene sapezeka uku zikuno pezeka uku ndiye zamene zikwiza. That's why mbawo yana menaka papa verse kuti Luka 24 verse 25 pamela kamba Yesu kuti zinalembedwa zonse kuyambira kuli Moses zikamba zaidi. And in Luka 24 verse 47, yes, zinalembedwa mu Old Testament zikamba zaidi. So that's why panaka tifunika tasiva tapasula uku taona kwamene zapisama hizo ndiye kinachitika popeza Yesu anakwera kuzamasubira. So Paulo pamene alemba kuti tizive zinachitika ngeizi. So ngatipuzisa tifuni kupuza kuti munthu yeka aone Chisinsi. Tizaenda muri Matthew 28 verse yake 19.
Then akapunzisa wakamwona aenda. Chosatira chake ni chani? Because abasira instruction kuchita. Matthew 28 verse 19. Go ye therefore Pitani and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Yes, 20. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Ona manje abasira pamene apita anabasira sabelebebe nofutika kukoka. Pitani msipora pansi mukalalikire mukapunzise kuwonse bantu mubabatize muzina la Tate na Mwana na Mzimu Woyera. Mukapunzise zonse makomandimenti yamene ndakusirani akoni mwamene Eva akusirani. Then manje mwenda bwanji kuti zichitika izi zimachitika chabe ngati iyo kuna because Eva zakhala nanu mpaka pachimaliziro. Manje uli zakhala naise mpaka pachimaliziro kuti uyenda wasiyachani Mzimu Woyera. Ija amene anaponya amene anatoba ndani Elijah ndiye anatizira ndiye wamezakhala naye mpaka pachimaliziro. Pamene ndiye ndokapunzisa tili naye pachimaliziro pato. So atiuza atilimbikisa simuli mweka yayi pamene mulalikira utenda tilikonze wayi tilikonze kaiyeve ndiyafunika kuti kontrola komentiye. That's why Elijah pamene anasiriza paja anakuwanisa futi manje kutauka futi manzi utauka panja kutakaidi na pasiwa ndodo na pasiwa tutaukira nyama kutauka manzi kupuzisa woza na kututa kuti na wewe waona huyu mtu manja achitazamene msaka na mchika achitakwani kaimanja na mpamvu yamenasiliwa nchifua chake kulipe kuyenda mu college Bible college pokapo ulinao usimucha ulinao olalikira katika hiyo ndisho usakwanisa. So uma kwanisa kuyenda because watumiwa first thing wakutumwa kutuka kupuzisi utumiwa pamoja pale ulinaye wamela kutuma kutoka kupuzisi ngati uliweka ndiye pamene wa masokonezi na utenga sukala upalipe kama kakuti siwana pasiwa kuti wapuzisi wazapunza kwanja besi wana pasiwa ndiposo wazalalikira kwanje mawe besi wana pasiwa kuti walalikira chukwa chake hivi ebe sana mwezo patura manzi palieka kwa maana kwani sasa kwa tilondole festi tikakwajilise utenga. Tizaona muri Luka 40, Luka 3 verse 28. Tikishire mboni pali jamtali amenena kama kuti Jesus anamba kulalikira pali anamba kulalikira anamba na zaka 18. So kuyamba kwake enzi na Mulungu mukati wamene ebezo muza kuti chitaichi chifukwa chake mau enda ampezeka kutati sili machita zituneka kopanda Tate kuchita. So vena wanaruona kaoneketwe kama mtunda uyu ni mfano sana lalikire ndiye kuto ile kikuru yamene pezeka nao watu wamene wanachoka hapo na kafurufuru wamene sibana angalisize bwino bama angana age tiyangana ngati muntu alinao Mzimu Woyera wamene uza kwanisa kuitoza mawe kulaikira utenga. So pasiku ya leo tunafuna kuti tuoneko pamau yamena pisama pali Kings, Second Kings tikapere Second Kings 2:1 kufika pa 3. Second Kings 2
1. It came to pass when the Lord would take up Elijah into heaven by a whirlwind, that Elijah went with Elisha from Gilgal. So Bwana ntao ya mene Yesu inafika huyo Elisha kulemba kwake huko. Inali ntao ya mene Yesu inafika kuti aende kumwamba. Tikakumbukira kuno kwino Yesu anafika pamene ntao yake inafika. Ananyamuka ulendo na watu wake kuti waonerere wamene bazaitera. Ma disciples bake anyamuka. So hapo huyu mtu mmoja wamenana rukoka mbuyu. Aimira ma disciples ya Yesu Kristo pamene ulendo uzayambika. And Elijah said unto Elisha, yes, tarry here, I pray thee, for the Lord has sent me to Bethel. Yes. And Elisha said unto him, yes, as the Lord liveth, and as thy soul liveth, yes, I will not leave thee. yes. So they went down to Bethel. Okay. So wanapita pamoja kwenda kubeba. Waendera pamoja kuta bafunika banione pamene nizaenda. Yenze shato ya Yesu Kristo pamene aza kupera kuzaenda. Sasa aenda chapa kupisa azafunika ma disciples yake pamene aenda bakale bamuona. Popeza banachitira umboni za utenga wake. Ndiye pamene tikama pamene na rupatula mazi acha ma disciples mkaona anapunzisiwa na Yesu Kristo. Tawi yose amene banali naye. Mpaka na pachimaliziro chake pamene yeye analaira to naye. Untawe wala yomalizira mwerenge na verse 11 tena. Verse 11. Yes. And it came to pass as they still went on and talked, that behold, there appeared a chariot of fire, yes, and horses of fire, yeah, and parted them both asunder. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. Okay. Pamene wose banali kuonesa iyo nali shadow pamene Yesu waenda unakwera pepo bayangalira uyo waenda ukuona kuti bakachitire chifukwa chake anasiya abauza kuti pamene ndikusiyani mupite kukalalikire utenga pasiko lonse la pansi wayopita kukalalikira utenga because mauchitira umboni utenga unali na yeye nthawi yonse mwaenda naye mwadya naye nthawi yonse anakupatulirani manzi. So nthawi yanu manje kuti mupite mukachite kwachi mukasirizise zamene iye asira. Bati pamene muyenda chamene aza kusirani ni msimu woyera wamene uza kwanirisa kuti muchite kwachi mukwanise kumasulira mawu wamene muyenda. So pasikia lero ndiyo ngali utenga wamene ndafuna kuti tupezepo timasulire kuti mwina vantu kucha ukubaza pako utenga uyu kapene inu muli muno ngati cha siku yamene muna masuliro utenga uyu simuna mbesese bwino siku ya lero kupira kuti tambesese ngati pali mafunso tingafunse kuti utenga uyu tipite pamene simuna mbesese timasulire. Pena pake pali funso ikusiya ndi msogolero wa Pastor Simanda. Inde tuma mpeka wafupi utenga koma chachikulu ni chakuti ulina mpamvu, ulina weti, ulina ulemerero. Utenga ulina chifwile chakwino chakuti ngati umva umpeza kuti inde tuyendali mapinda yakuti Elijah afuna kupita kumwamba ndiponso akalibe apita kumwamba apatura manzi pa presence ya mnyamata Elisha. Kambiri timakonka bantu omwezi basi kupatura manzi kuti tipite pa dry ground. Ukaona bapita pa dry ground msogolero utenga ni wapuno maningi bapita pa utenga wachisimikizo, utenga omwezi wakakwanise, utenga omwezi ukawabere uchonongeko. Ukaona sebera ijanapatura manzi ero wakubera wapita utiaka umatika ulikati hapo ilikeso ungaterere wako
kugwa pamao otele inu ni heyo enungile batu ukaona kama timapita pa dry ground tatauza kuti kutenga padali pechika iko chisinikizo chokwana chozama cholema chompeka bwino chamawo a Mulungu chinagenda muri Elisha. That's why mwana Elisha sana ali kufuna musala nali kukonga anali kukonga anali kuziwa kuti pachemaliziro chayisi palisabu funso hii na mweni ngafunse kuli bantu yakumva uteka watu ni yakuti why Elisha sana ali kufuna kusala wakamuuza kuti sana man of God akakuza kusala konga kweni yenda ni wangati wa maita resist pia wali mozo wa prophet wakamwatu kusikukonkewa kufewa umembu kiyo tisari tatu wali mnyama nalaka iwe ingatu iwe nduwa moyo na Mulungu nduwa moyo ni kukonga kwe uyenda kwa meno ni wangati watu wa makara na chirakwara kwa chokonga mupuzisi omwe apuzisa mau achipuluzo zikongo bayo sinalinika paroti bati na nakwela alichoina ndiposo atari na nchipe ya ikuru yoto sawa vada mumwe wa mafuna kupela kukamera tie chito kwa msekurana chitaniza kukwira kwa mpamina napela pomweti maralikira pa market so mundu apulika ukana na chirako lako chakukonga kuti tupatule mazi pomweti kupatula mazi uyenda ukura. That's why Elisha kubwerera manje abwerera nishino beba double portion. Kuna kusomja kwa chambezo mazi uko kasi kupatura mazi msogoro mwa kabila kupatura mawa Mulungu. Bible ni mumana wa mazi. Huyo omwemona ni mumana wa mazi. Bati kuti upature so bantu bafite ba dry ground. Chukulika msini wa Mungu. Natoa vela kwa mpatu jiramo chapu. Jema ya ukati utauke katisuri kea uyenda na mazi. Mbele umatika na kushela na Mungu. Songo la pepe la kutara. Ulaliki, tiponso ulaliki, unaliwa